بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Hazrate ulamaye kiram, madarise Islamiyar nojuwan talebane ulume nubuwot, ar añár koumor muacarar, somajor muktalif tabakar, muktalif amar, muktalif pecar amolor ahle touhid, musolman bái ól, buzurg ól, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے ڈر ہے دلِ زندہ تو نہ مر جائے، کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے۔ Bout boro afsusnak wakiya e koumor tarikhor maze goto 50, 60, 70 bosór óite soli aiyér. طورا عن طور, ek doroja, ek doroja, ek doroja baade arek doroja, ek tabka baade arek tabka, ek marhala baade arek marhala, zulm o udwan, makr o farib, dinor name baddini, siyasotor name bebaki, koumor khidmotor name koum furuci ar zamir furuci, koumore talim ar torbiyotor fikiror name bad akhlaki ar de akhlak suzi. Iín soli aiyér de aijja prai 20-25 bosór añárar koumor khud sakhta zaim ar kaed ólor torfottún. Kiyadotor name bodnoma dag, zaamotor de leadershipor name wasamatu ar, shame, 100% shame. Zetóno zikkattún zor ikka zuur hoó de endilla. Ehón socialism goróiya, ehón nationalism goróiya, ehón Islamism goróiya, ehón abar secularismot firi óiya, ehón democracy goróiya, ehón arms and ammunition loiyóre no goróiya, cúdumatro civilian dressot, civilian modeot, civilian views, the newsor maze ki revolution goróiya, abar hotát maze mousom bodoli gele ene bonduk dóroiya, abar hotodin bade bonduk ín garai eriyóre abar civil dressor maze aiyóre koumor nam diyóre fura duniyair maze rocid bok loi, sandar boi loi, sandar gatti loi, briefcase loi guroiya. Abar zodi no, bonduk no táile zodi halot sanda hom fa zat dóile abar bonduk 2000 gua 10 diyóre bade inor foto tore mariyóre abar duniyair maze sandabazi goróiya. Endilla kissú leader ólor mutallek hotá hoón zoruri buli mone gorír. بأمانة الله، بشهادة الله. Muktalif dorojar maze añí kissúdin age uggwá YouTubeor uggwá boyanor maze añí hoilam, aijja ei 40 bosór, 45 bosór, 46 bosór, bolke kissú hom 50 bosór. Yián añára safar gorí de eçe cúdu 500 manúcor harone, cúdu 500 manúc responsible. Uggwá Jafar Habib, ar uggwá Mister Shabbir Sahab BA, ar uggwá Maulana Muhammad Kabir Ahmad Sahab, ar uggwá Doctor Muhammad Yunus Sahab, ar uggwá Advocate Mister Nurul Islam Sahab. Ei fañssúa main figure, zetarár decision making ot afra tofrir zoriya, zetarár bútore particular kissú maincór makr de faribor zoriya, otóba elakai taassubor ze ekkán khamir asé, kúnor maze jarasim asé, ekkán pollution asé, yiánor zoriya, otóba next future or maze ekdom immediately next step ot Rohingya leadership dibo de íba hon, añí baade ar uggwá hon no óibo, añáttu diya foribó, añí leadership ot aá foribó. Rohingyar case edde cause internationalize ói zargói, Bangladecor morhum President Ziaur Rahmane responsibility loi Bangladecor GOC, Chittagong levelor GOCr maiddome Rohingya ólor bútore 10 óite 20 házar manúic train ói zargói, azad Rohingya state ói zaibói, international issue ói zaibói, international media de focus ai zaibói. Óit fare maybe United Nation ot ekkán ki alada studio faibo, alada ekkán jhanda loi alada ekkán office óibo. Eddur hálot foida óiye de dekíyore baade e fañs zonor bútore gondogol. Ze tará ziba main leader asé, ibare sorai diyore, muktalif bahana diyore, iba decisive no, iba active no, iba sharp shooter no, iba internationally recognizable no, endilla endilla muktalif bahana loiyore. Hono aged, hono boyos sanrasida leaderor uskanit foriyore, newcomer uggwá duwá leaderor afra tofrir zoriya. Añí nam no hoir, tarikh ottún onora mutala gorí loiban. Ze tará leader, añí baade ar honikka leader ói no faribo, añí top, añí main figure, añí towering personality, añár koumor history mazé. Añár nisottún duite nisor mikká zaibo de. Endilla uggwá ba duwá main manúic, zetarátun psychopath hoó, mane nofsiyati biyaramor mariz. Añí baade leadership nai, añí noóile yót leadership noóibo. Añí sára hono leadershipor kolpona nai, tasawur nai. Leadershipor no, enkelabor hono ki nai, project nai. Endilla hodún mentalityr ekadik manúic, uggwá duwá manúic, zetarár zoriya niki aijja añára takriban 50 bosór yián suffer goillám. Ar noóile ziyán dekí direct ziyán deha zar kúla sóke. Ziyán political analysis e 100% noóileyo 90% ki gore okay hoibo. Ziyán historical elements zin asé, factors zin asé, beggín zoma gorí study goille, sobse beci nearest, dearest ekkán ki option? Dec, Rohingyar dec azad ói zaizoi, Arkan gura loiyore Mog loi miliyók, otoba Musolman majority zeçe Rohingya asé, yiánore alada separate goriyók. Yián political dialogue or uore depend goribo. Kintu añárar identity, añárar political stability, añárar ekkán national integrity, añárar revolutionary ekkán structure edde standard, añárar koumottú 50 bosór age ai zaito. Ei collaborator ze dui tin zonor zoriya no aiyé, eçe ekzon, duizon, tinzon to Allah duniyaittú giyói, ar duizon zinda asé de. Tará ehóno Allah dile muktalif nam loiyóre, alif loi hoton, ba loi hoton, ya loi hoton, dal loi hoton, jim loi hoton, A loi hoton, B loi hoton, C loi hoton, D loi hoton. Zedún Inglícot alphabet asé, beggún uggúa uggúa estemal gorí 210, 20 party gorí félaiye. Macállah. Alphabetor komi nai. Inglícor komi nai. Hoilam de 1 minit age, 10 minit age hoilam de hotá endilla. Zetónot ziyán munaseb lage yián hoi, international field ot zon, añáre leadership, añí leader hoiyóre comkon, añár under e leadership aibo de, without añí, hono leadership nai, hono leaders nai, hono structure nai, hono politics nai, hono revolution nai, hono national integrity nai. Endilla concept or hodún psychopath ókkole añárar koumore ei 40 bosór, 50 bosór yián suffer goráiye de. Añí Allaré házir nazir buzí sákki di hoir, "وإذا قلتم فاعدلوا." Allaré házir nazir buzí zomanar uggúa cáhid hísabe, tarikor uggúa ki, ekebare mani active observer hísabe, bolke tarik endilla bonedde eçe uggúa active element hísabe añí onorar samne observation didde. Tará honodin retired ói no fare. Tará honodin stop gorí no fare giyar. Óile e deilot, noóile o deilot, noóile e namot, noóile o namot, noóile e principle ot, noóile o principle ot. Ze hono ekkán ideology loi Rohingya struggle gora foribo, córto ekkán cúdu, añí first man ówa foribo, oinno ki second, third, fourth ói faribo de. Endilla córto loiyóre. Enkelab gorí aijja 50 bosór onorar sókor samne. Ehón zeto dec sáf gorí tóba ói giyói, tukura tukura ói giyói, cúdu meçi no decór, asman óddo, cúdu asman no decór, doriya óddo, cúdu doriya no decór, faár óddo, cúdu asman, zomin, doriya, faár no, koumor somaz edde, society edde, muacara óddo, házar tukurar mazé boti giyé de ottót. Koumor tabakat, insánor tabakat ókkol, alem ólot házar házar group, non alem zetará university college or degree yafta, tarár bútore hoyek házar group. Endilla gór gór party, gór gór group, gór gór political structure, gór gór uggwá ideology, gór gór ekkán views, gór gór ekkán ki, ekkán expression. Botol zibá tar di boso, ki meça gorom. Endilla hálot óiye de ottót. Goto hailla ne foóru noiya gorí abba failam de. Arakan Rohingya Defense Force bóle. Accá, Arakan Rohingyar hoódde ítarar bútore asé de ítarar barota bazaiyóre declare gorí félaiye international media ye 3 din age. Last defense line zibá accíl Mongdu Buzidong, yíanottú tába gorí diyé. Añárar maa boin decór mazé atka fori giyói, bon fori giyói, nakabondir mazé bazi giyói. Ítarar ki hálot óibo, ki ítara Christian ói zaiboi, naki Buddhist ói zaiboi, naki Musolman táibo, emmikka matá zindigi bár emmikka gorí? Endilla hálotor mazé abar noiya uggwá party diyére, macállah. Ói Hozorot Cék, zibá 50 bosór age first man óibolla buli Rohingyare ki 50 bosór suffer goráiye hoóir teñi. Otóba tana duizonottú ekzon. Eto boro ekkán ham goríbolla zodi himmot goré de óile, yián ki behayai hoiyum? Yián ki senselessness hoiyum? Yián ki foolishness hoiyum? Naki personal integrityr obab hoiyum? Naki shameful ekkán ki step otóba creativity hoiyum? Otóba aimless ekkán ki desertor mazé en añçe deri fol añçe fán mojnun. Desertor mazé bagan lagat deri ki apelor bagan. Hé, hé, balur soror mazé la hásil ham gorér deri en hoiyum. Honnán hoiyum, añáre ekkán meherbani gorí onora mocuwara diban buli acá goijjum. خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کے موجوں میں کوئی اضطراب نہیں۔ Tuán aiyér de yián furbabac hoó de añárar eçe, abor dekíyore tuán aiyér de ót fán foribó né, mazittún. Tuán zodi ekkuare aái féle de óile mazi doriyar fúañr maze táke de óile dhubi moribó de yián kiyal tán foribó né? Cór hoóikka diya foribó yián hísab tán foribó né? Giyar hotónot hoddúr sala foribó yián thík tán foribó né? Koumor sára bát ói giyói. Koumor sámne zaibolla tuáñttú hósala nai, voice nai, message nai, honó view nai, honó news nai. Endilla hálotor mazé abar noiya uggwá identity loi, noiya uggwá ki nam de monogram loi, noiya uggwá ki nam de political formula asé, hoi de mane nam loiyóre abar duniyar sámne aibolla buli mehénot goródde, Allah zane hoçé ki asé. Kissúdin age fúnnilam de Bangladesh government e tarare absolutely ki di féler, authority di féler, añára dec sádin gorí der añárare. Entezar goillám. Hotodin baade fúnidde abar naki tara bideci aró Bangladesh no oinno decor honó ki intelligence department loi tara loiyóre ki internal source ottún uggwá ki relation óiye, há, liazu óiye, íbar maiddome tara abar revive gorer, abar ziyator, en fúnir. Abar kissúdin baade fúnnilam de no, Hozorot Cék Malaysia zaiyóre baade ki Twin Tower ne ki banaiye bole, en fúnir. Ó bái, enke hotá ya? Añár zindigir mazé kissú fact and figure hoidde óile bout boro aib hotá óibo. Añár zettór mote teacher gorí, añár mudorrisir, official mudorrisir second year otóba third year ot Hozorot Cék loi añár foriso. Hétte tara gura organization miliyóre sair fañs zon manúic saptahe dui ekbar dehá óito. Hétte Hozorot Cék nam diyé de bole blowing philosopher. Añí ze biya no gorí, dari no uçí gom gorí, mudorrisi gorí añí. Accá. Tar baade hotodin baade fúnidde kafi dispute ói giyói first man, second man or mazé. Fúçafuçi. Otoco RPF, RPF ottún mother unit ottún tará siri aiccé de kiyólla, alada leadership comkaibólla, alada towering figure óibolla, alada identity loiyóre first man second man ot aibólla. Ede first man second man ot hozi óil. Hozi ói baade duizon dui mikká zaiyóre duiyan group ói gel, duniyai thíya zane de hotá. Tar baade toksim dor toksim óite óite 810 dóre party tará ete ekzon ottu ói gel goi. 810 nam loiyóre international field ot tará zai felailo. Tará jowanottún, noujowanottún jowan óil, jowanottún adér óil, adérottún bura óil, ehón burattún hotkoitta bura óil. Eddur foijjonto zaba fan tará Allah dile kamot asé, macállah. Enken istekamot. Kam dóra dóri asé, istekamot yián thík. Kintu kamor ideology bodolot de yián, ki nam de, ki name plate bodolot de yián, monogram bodolot de yián, dialogue bodolot de yián, principle bodolot de yián, yián to aséi. Afsus, sad hazara afsus. Geram ke geram, town ke town zoliyóre ehón zeto disaster aiccé, fura desert ói giyé, tohón hotá hoó foredde aró negative. Yián ekkán hud musibot nizolla boliyóre. Allah taala añáráre sobor goríbar toufik douk. Abar fissá giyar loiyóre, noiya jawamordir sáte, jurate, imanor sáte, Allar toufikor uore biccacor sáte, Allah edde Allar Rosulor piyar muhabbot edde wafadarir sáte, Hazrate Khulafaye Rashidin edde rijale khairul qurunor zarrin zamanar yador sáte, añárar koumor mazé baca kaca himmot housola zin asé noujowan ólottún, ahle elom, ahle danic ólottún, añárar maa boinottún baca kaca za gifta gairot asé, hamiyate dini asé, yiánore abar notun gorí organize gorí, well organize gorí, cemented uggwá ki forum banaiyóre, gathering banaiyóre, e koumor Allar uore tawakkul gorí, Allah edde Allar Rosulor wafadarir uore borosa gorí, Allah edde Allar Rosulor wadar uore borosa gorí, abar añáráre rawa dawa óibolla, abar pec kodomi goríbolla, añára monzile moksud óikke abar noiya taza dom óiyore sofor gorí faribólla toufik dan gorouk. Allah ye wada diye, "وإنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون." Allah ye wada diye, "ولله جنود السماوات والأرض وما يعلم جنود ربك إلا هو." Allah ye wada diye, "ولينصرن الله من ينصره." Allah ye wada diye, "قل فلله العزة ولرسوله وللمؤمنين." E hotalla buli Allah edde Allar Rosulor piyar muhabbot loi, Allah edde Allar Rosulor wafadarir uore, wafadarir buniyador uore ikhlas edde ihtesabor mezaj loiyóre zodi ham goillé adad kolil óileyo, 10 zon 20 zon óileyo, incállah eddin na eddin mumin ke zat táibo, zat táibo, zat táibo, eddin na eddin monzile moksud foóñsi faribo, incállah, ei biccác rakí, ei himmot edde iman rakí. Onora ei koumor noujowan óite cúru gorí, ekdom cúñço cúñço bacca ól óite cúru gorí, noujowan foijjonto, noujowanottún jowan ól foijjonto, jowan ól to adér foijjonto, bura foijjonto, hár tabkar maincóre, madrasa Islamottún farek óiye de ulama ólore, asori danicgattún farek óiye de Ingrezi cíkkito mutaallim danicwar ókkolore, ar hono madrasa universityt no foré de nile am buzurgane millot ókkolore, añárar maa boin hawatin ólore, e hotar pegam diyére zair. حفاظت جس سفینے کی انہیں منظور ہوتی ہے، کنارے پہ اسے خدلا کے طوفان چھوڑ جاتے ہیں۔ Uggwá boro cáer Urdur, Makhmur Dehlavi buli hoó. Íbaye hoódde, Allaye ze sofinare, ze kishtir hefazotor zimma Allaye loiye, Allar hañsé monzur óiye, حفاظت جس سفینے کی انہیں منظور ہوتی ہے۔ Ze kafelar hefazotor Allar elomot, Allar dorbaror mazé monzuri aiccé. کنارے پہ اسے خدلا کے طوفان چھوڑ جاتے ہیں۔ Tuáne mariyóre yíanore dhufái félai de no, bolke tuáne dhakka diyóre hañsat loi zagói de aró. Amonor sahelot foóñsai de de. Eno Allar ki asé? Karishma asé. Allar purasrar kirdar asé, tarik asé. Te Allar uore borosa rakíyore, añárar ijtimar yíanore, añárar musibot zada kafelaye Islam ibáre, Añárar maa boin ókkol de añárar aziz ól, añárar lokte jigar ókkol, masum ókkol, añárar decór amanot ókkol, hamúc foriyadi ókkol, Kuran, hadisor madrasa ókkol, mosjid madrasa, ar koboristán ókkol, añárar millotor 1400 bosór, 1300 bosóror furana amanot ókkol, ziín añárar hañsé dhak mari mari pukar, pukar awaz bulon gorí gorí añárare ki dhak marer. Añárar hefazot goró bái, añárar hefazot goró, añárar izzot basó bái, en hoi. Ítarar awazor mazé labbaik hoibar añárare toufik dan goríbo. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا.